Komið sæl góðhálsar, í þessari innögn ætla ég að fara í okkar fyrstu kynni af teljurum og samkvæmt staðli að þá eru 3 gerðir af teljurum og sem eru uppteljarar, niðurteljarar og svo upp- og niðurteljarar sem geta þá talið bæði upp og niður. Það er kannski gott að minnast á það að þessi hérna teljari, hann er ekki til í mörgum PLC einingum. En það er svo sem það má alveg berga því að það er hægt að setja uppteljara og niðurteljara saman og búa það til með upp- og niðurteljara. Og blokkirnar fyrir þessar 3 ákveðnu týpur líta svona út og takk eftir að eins og áður að þá eru þessir hérna ekki fysikal inngangar. Þetta er integer sem við stillum í forritinu en restin af þessu eru fysikal inngangar og að vantar reyndar hérna inn í þetta allavega frá því sem við höfum kynst að það er enable output útgangurinn. En við skulum bara vinda okkur beint í þetta og þetta er alls ekki langt frá því sem við vorum í seinast eða hérna, tímaliðunum og við skulum byrja á því að defæna inn- og útgangana á þessu. Eins og áður að þá er þetta hérna bara enable bitni eða virkni biti og þetta virkja teljaran og þetta er yfirleitt bara haft beint í aflínuna í laternum. Þetta er bara það sem kveikir á þessum teljara fítus í rauninni. Svo erum við komið hérna með CU eða count up og þetta eru edge triggered device þannig að þeir telja upp bara leið og þeir fara frá off state og upp í on state og þá telja þeir það telst talning. Svo erum við með reset hérna. Þetta resetar talningunni okkar ef við erum komin með talninguna sem við kannski upp í 10 ef við ætlum að telja upp í 10 að þá getum við reset honum og núlla hann aftur. Ef við resetum hann ekki, sem við þurfum ekkert endilega að gera, að þá heldur hann bara áfram að telja þangað til að við resetum honum. Svo erum við hérna alveg eins og á tímaliðunum PVAF. Þetta er bara fjöldi talninga, þetta geymir bara töluna sem við ætlum að telja upp í rauninni og þetta er að öllu jafnaði integer og þetta er ekki fysikal inngangur, þetta er bara það sem við stillum í forritinu þegar við förum að forrita þetta og svo erum við með accumulatorinn hérna eða counter value og þetta heldur utanum bara stöðu talningu stöðu talningar og þetta er integer líka. Svo erum við með útgangin okkar að þessi útgangur hér verður hæð þá því aðeins að CVAF er stærra eða jafnmikið og PVAF. Sem sagt þegar talningin okkar er orðin herra en preset valueð okkar, við ætlum að telja upp í 10 og CVAF breytan hún heldur utan talningun okkar þegar hún er orðin jafnmikil eða stærri en presetið, þess að talan sem við ætlum okkar að telja upp í, að þá verður þessu hérna útgangur hæ. Svo erum við hérna eins og á tímaliðunum enable output og við munum nú ekki nota þetta mikið öll jafnaði en þessi hérna hann ekkoar bara enable ingangin, þannig að þegar til þess að enable output verði high að þá þarf enable að vera high eða með öðrum orðum þegar það er kveikt á kubbnum að þá er þessi high. Til að kynna þessu betur skulum við skoða smá greiningu og við ætlum að skoða þennan counter hérna og við ætlum að rýna aðeins í tímagrafið á honum og kannski byrja því að láta þessi hérna enable er ávæntanlega bara verið í einum annars er kubburinn ekki virkur og hérna eru við með counterinn á hverjum klukkupúlsi hér þegar hann fer frá high og upp í low að þá telst það að vera talning og hérna er
talningin með lengri púls heldur en fyrri. Það skiptir engu máli því að það er einungis talið þegar við förum frá low og upp í high. Resetin að hann er low mest allan tíman í okkar greiningu, þannig að við getum talið. Og svo erum við counter done bitin hérna, að það er bara þessi útgangur hér, CNT done. Og hvað er það sem við höfum áhuga á? Við höfum áhuga á að skoða hvenær við fáum high og hvað þarf counter value að vera eða accumulatorinn. Þannig að hér er búið að stilla teljaran fyrir okkur og við erum með preset value upp á 3 sem þýðir að við erum að telja upp í 3. Hvað á að gerast ef við förum upp í 3 að hann hlýtur þá að útgangur hlýtur þá að vera high. Þannig að við skulum byrja hérna á counter value. Við byrjum ætlilega í 0. Hérna kemur svo puls, þannig að við hljótum að fara hérna allan að telja upp á, við erum komið með 1 value hérna í counter value. Það kemur annar puls og við erum þá búin að telja upp á 2 og svo kemur hérna 3. pulsinn. Hérna erum við búin að telja upp á 3 og ef við skoðum count done bitan eða sérst útgangin, að hérna er talningunni okkar ekki náð, þannig að hann lítur að vera low, hérna er talningunni okkar ekki náð, hann lítur að vera low, alveg þá til við förum hingað. Hér er preset value orðið jafn mikið og counter value, þannig að hérna hljótum við að fá high. Og hérna erum við með 9 klukkupúls, við erum með 1, 2, 3, 4 klukkupúlsa hér. Hér kemur 4. og við teljum upp í 4, en það skiptir engu máli, það breytist ekkert af bitanum. Útgangurinn heldur bara sínu striki, að þó við förum langt upp fyrir þá tölu sem við ætluðum okkur, svo lengi sem hann resetar ekki, að þá er hann bara high. Þannig að hér kemur eins og reset sem, nú er ég búin að krassa vel inn í myndina, þannig að ég þarf að fara hérna niður, þannig að hann dettur niður og verður svo aftur 0. Þannig að þegar við teljum upp í 3, þegar við komum hérna á bara leið og við förum á 3. klukkupúlsin hér, að þá er accumulatorinn eða counter valueið, það fer upp í 3, það er orðið jafn mikið og preset value okkar hér, þannig að útgangurinn verður high og hann heldur sér high sama hvað svo sem talningin er, þó við höldum áfram að telja, hann heldur sér alveg high þangað til að við fáum 1 hérna á resetin og þá dettur hann aftur niður. Og til þess að útgangur verður aftur high, þá þurfum við bara að telja aftur upp í 4. Skella okkur yfir í Automation Studio og herma eitt stykki svona upptæljara og þetta setup hérna er nú afskaplega lítið en í grófum dráttum sem þetta er að gera að hérna er ég með enable bita minn tengdan, þannig að ég er með teljaran virkan. Svo er ég með einhverja breytu hér sem heitir count og hvers getur sem þess verður high að þá increasa ég hérna counter value mitt. Svo er ég með reset hérna til að nulla counter value mitt aftur og ég er með hérna einhverja útgangsbreytu sem heitir counter done, hún er tengd við snertu hér sem heitir líka counter done, þannig að þegar þessi verður high þá verður þessi high og það kveiknar á einhverju stöffi hér, þannig að við skulum bara pröfa þetta. Við teljum hérna 1, 2 og 3 og leið og counter value verður 3, við erum svo búin að telja upp í þá tölu sem við stimplum inn fyrr. Þessi hérna er orðin high sem kveikir þá þessar hérna snertu og kveikir á sem hérna útgangi. Og við skulum pröfa að halda áfram að telja. Við getum haldið áfram að telja alveg endalaust, skiptir engu máli hvað við teljum lengi, svo lengi sem að við resetum ekki teljaranum. Leið og við resetum teljaranum að þá nullar hann þennan counter value game hér og þá eru skilirinn ekki lengur fyrir hendi til þess að hafa kveikt á sem counter done hér, þannig að það slöknar á þessari þrepi hérna fyrir neðan.